la hangpon bom nang lapen abangke lam tame pamu pen ilitum asar tame ningje ponlo, ilitum ladak abangke komat asong pen kevang, lapen komat a-leaders pen kevang abangke itum ladak abangke mention chelo, amat tame ningtang pon nangnelo. Ladak abangke just itum chikini nangji abangke Karbi, Karbi abang chikini nangtang nangpo. Ilitum abangke dak prekjam prekjam asong tame do ta. No justice! We want immediate eviction! We want justice! We want justice! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi thurnoi! Thurnoi! Karbi thurnoi! Thurnoi! Karbi thurnoi! Thurnoi! Karbi thurnoi! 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 We want justice! We want justice! Miya go back! Go back! Go back! Miya go back! Go back! Go back! Bangladeshi, Pakistani go back! Go back! Go back! Miya go back! Go back! Go back! मियाँ गुंडागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। मियाँ गुंडागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi long live! Long live, long live! Karbi long live! Long live, long live! We want justice! We want justice! Karbi thurnoi! Karbi thurnoi! Thurnoi, thurnoi! Karbi thurnoi! We want justice! Justice, justice! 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 We want justice! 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 Pen akemang ke ethe vetlo, aningje ta ason pa-ong-elo. Thang alam pupepin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum thang kechaknap avepin pen Diphu ahithi along ok kejor, lang ok pupe, broiler pupe, local pupe, bi-ok pupe, phak ok pupe, kopi a-ok ma, ok kejor, lapen noke nopak pen kacherap lok abeha bepar an abang ke lake, kona mana aphan abang kipi abang ke lake ingtonkok nangpo. Pini penap pen amatsi ingtonkok nangpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum non abang ke lamchak le nangpi neng kali, netum ahi, netum aphan abang ke order kipi abang si alo si nangpeklang nangpo pusi netum ahin pen abang ke pini dak sodak pen hanglo. Athema lamchak kipi ke kedamtang ta PGR ta lamchak pi do sita laso PGR eviction ta plengple. Netum ke lamchak abang ke non ke karju dorlo. Non kenangji abang ke alo nangpeklang non, order nangpeklang non, ansi netum abang ke dak kachesong pen abang ke pipo. Netum kachesong dak ingsamjin abang ke chesongji, dak police aphan kachiki pen dak nangkepidunji aphan bor-i thurong pulotangte la abang ke sentiment abang si nangrung thurongpo, nangpehingno thurongpo, atomon pehingno rongpo. Lasi dak ingsamjin pen netum aphan nangpachesong long nangpo, lapen abat abang ke netum kemang abang pleng nangpo. Lahelo dak. Lapen abang si kachesong kan. Arni abang netum hot he, hot he. Lasi akemang non dak pachun dan non. Non mat netum thuret. Si Karbi Anglong Autonomous Council atum non mat dak lang non. Nangtum akemang aphuthak netum paplenglo jo pu angthek nangpeklang non netum dak pen mathuret. Lahelo, pen. Tangte labangso chun chetik ke hithi bojar ke ingkir ver pu ma? O lapusi don nangkokpo. Athema lake lang ok ahithi along alam ki ke non det kali ason thang dobomlo. Ante aphong tin ta ilitum lapuson si chidia ponbom dambom, pere ponbom pulotangte lake non det thang ta lake po ponbompo. Lasi chechak dorlo ha Bokajan along dak Phelangpi along ta batai batai, Diphu hithi ta batai batai, ha Chinthong ta batai batai, Uthadangso along ta batai batai, lason abangke itum abangke chechak dor. Emethang alongri arlo ereng keso nang pu abangke lapen anpar kamatha un-e pin alam ke abang avelo, avelo, checharchelo. Lasi emethang adim along ta ilitum jongsi cheraikom thip kali, dak ilitum thirklong kali pulo tangte kopi Karbi Anglong lo, kopisi kemandetlo la, bang charju memelo. Lasi dak Karbi Anglong Autonomous Council atum prapjin pen bang pensi dak itum akemang pu dak papleng angthek bang paklang. Laso ajoine pen non ta lapu-an si nangklang rong mati. Laso aphuthak nangli lahai Karbi rat nangpilo pu ide. Oh, nelitum amo ta laso aphuthak chingkilo, dak iding dun pen chingki chingvailo, lapen laso aphuthak katok katok ponlo. Non dak komatne longle ahem pu dak kali thang dak kali, konatne pen vang nangdokoklo, amat list pen nangdokoklo. Halatum aphan ta business pida titi. Labang achokchelo. Lapen list kipi ta ningkan 30, ningkan 40, ningkan 50, ningkan 100 pu lahai a-list apot abangke lake chokche lake. Lasi mo pen pudunlo, non abangke Karbi Anglong arlo ke aron van nangpo, non ephrang an ke lease agreement pulo tangte lake tipjoi kalilo. Bang jokle la hini a-party atum lease agreement klemlo pulo tangte alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council damsi laso apot chepapass dam nangpo abangke aron van nangpo. Athema council along damlo pepasslo pulo tangte komat atum si ko-ansi lease kachetok ma laso details abang longlokpo. Lapen rat atum ta mo RTI joklo pulo tangte Karbi Anglong arlo bang ko-an atum si lease pen kedo ma laso record abang itum longlokpo. Lasi labang transparent nangji, chechar-et nangji, kadokave chithing lor nangji. Lasi laso lease pu abangke non ke komat atum chetokjoi abang along le non ephrang pen an ke lease agreement ke Karbi Anglong Autonomous Council atum chinidunvek nangji, a-knowledge dovek nangji pusi itum ahin pen ke pini sodak pen hang. Hala junta party ta kono law and order mari deng si dulu pulo. Kami pun di sini pen. Non amat ta nelitum ta media pherangke atum chingki bomlo, tame laso a-clip ta nelitum theklonglelang, laso arjan ta theklonglelang. Kene nep-etlo pu ta DC ta ningjelo he. Police atum ta ningjelo, nep-etlo pusi ningje cholang lake, ning the alam cholo lake. Seta nep-etlo pu abangke media atum ta pachinivek nangji pulo labangke lahelo jo, nep-etlo pu abangke ta, non ta thang thek ta belak. Seta to, nep-etlo pu seta jail bengchok abangke nelitum ahin pen abangke ning chepangsam un-elo. Hala ke bengchok, ke bengchok lo. Athema benglo pu tangte lake chiklo jon pothrok pi belong lipo lake. Lake jutkokpo. Lasi hala abang kali, itum kenangji abangke mo ta pu-etlo, dak Diphu hithi, lapen Karbi Anglong adang pi sitame ok kejor abeha an abangke lake ilitum amonit si lake klem longchot nang. Itum ta ok jor thek ke, lahelo. Start. আজি আমি বেলেগ বেলেগ সংগঠন পৰা ধৰি কিনি আমি গোটেই আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে আমি আহি কিনি আমি আজি বহিবলগীয়া উদ্দেশ্যটো এইটোৱেই যে যোৱাকালি এটা ঘটনা হৈছে আমাৰ কাৰ্বি আংলং, আমাৰ ডিফুত, আমাৰ ডিফু বজাৰত আমাৰ KSA member, আমাৰ কাৰ্বি ল'ৰা এজন, চুকুৰ ইংহি বুলি কোৱা ল'ৰা এজন কাৰণে যোৱাকালি এটা মিয়াই যোৱাকালি কাটি কিনি গোটেই মুখ, গোটেই নাক চাক এইফালে ট'টেলি ইনজুৰ্ড হৈছে। সেইটো কাৰণে আমি এইটো আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ, এইটো আমি নিন্দা কৰিছোঁ। আৰু আজিৰ দিনত এনেকুৱা হৈছে যে যোৱা ৰাতি যোনটো ঘটনা হৈছে, সেইটোৱে প্ৰথমবাৰ নহয়। যোৱা দিনতো আমি ক'তবা, যোৱা 2 বছৰ আগত আমি ক'তবা 7 মাইল, ডিফু 7 মাইল এৰিয়াত আমি চাব যাওঁ, কোনোবা মিয়াই আমাৰ কাৰ্বি ছোৱালী কাৰণে ৰেপ কৰিছে, বা আমি 2 বছৰ আগত, 3 বছৰ আগত আমি চাব যাওঁ, এই কোনোবা মিয়াই আমাৰ কাৰ্বি ল'ৰাৰ কাৰণে পিটি দিছে, বা কোনোবা মিয়াই আমাৰ মানুহ কাৰণে কেছ কৰি দিয়া হৈছে। এনেকে বাৰে বাৰে ঘটনা হৈ আছে। তেতিয়া আমি এটাই কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমি এই কাৰ্বি আংলংটো, এইটো আমাৰ জাগা নহয় নেকি বুলি আমি আজি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কাৰণে আমি সুধিবলগীয়া বাধ্য হৈ গৈছোঁ। কেলে ক'ম, আজি ডিফু টাউনত যদি আমি চাব যাওঁ, আমাৰ যোনটো পাণবাৰী বুলি কয় এৰিয়া, যোনটো আমাৰ হৰিলাল বস্তি, আমাৰ যোনটো ৰংনিহাং পথাৰ ৱাৰ্ড নম্বৰ 3 যোনটো এৰিয়া আমি চাব যাওঁ, গোটেই আমাৰ কাৰ্বি মাটিতে গোটেই মিয়াবিলাক ভৰ্তা হৈ আছে। কোনোবা লিজৰ নামত কোনোবা মাটি কিনি কিনি আছে, কোনোবা ফ্লাড কণ্ট্ৰলৰ মাটি দখল কৰি কিনি আছে তাহাঁতে। এইবিলাক আমাৰ কাউন্সিল কাউন্সিলৰ পৰা একদম চোৱা হোৱা নাই। তেতিয়া আমি অসম চৰকাৰৰ কাৰণে আমি এটাই কথা ক'ব আমি যাওঁ যে সেইবিলাক ইলিগেল কিমান নতুন ছেটেলাৰ্ছবিলাক আহিছে, সেইবিলাক কাৰণে আজি আমি কি কৰিব পাৰিলোঁ, সেইটো আমি সুধিব যাওঁ। আজি আপুনি চাব যাওক, গোটেই আমাৰ ডিফু টাউন এৰিয়াত যিমানটা ষ্ট্ৰীট লাইট আছে, গোটেই যিমান ষ্ট্ৰীট লাইট আছে, এটাও বেটাৰী নাই, গোটেই চুৰ কৰা হৈছে। আমাৰ যোনটো ফ্লাইঅভাৰ, যোনটো আমাৰ এতিয়া নতুন কনষ্ট্ৰাকশ্যন হৈছে, ইয়াত গোটেই ৰড সোপা এই মিয়াকেইটাই চুৰ কৰি কৰি কিনি ধ্বংস কৰি দিছে। আৰু আমি চাব যাওঁ আজি গোটেই ড্ৰাগছ পৰা ধৰি কিনি গোটেই গাঞ্জা, চুৰি, ডকাইত, মাৰ্ডাৰ পৰা এই গোটেই মিয়াকেইটাই আমাৰ জেগাটো একদম বৰবাদ কৰি দিছে। সেইটো কাৰণে কি আমি এতিয়া চাই থাকোঁ নেকি যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা চাই থাকিব নেকি বুলি মই এতিয়া সুধিবলগীয়া বাধ্য হৈ গ'লোঁ আজিৰ দিনত। আজিৰ দিনত আমি খিলঞ্জীয়া, আমি খিলঞ্জীয়াবিলাক, আমি ইয়াত লোকেল, আমাৰ মাতৃভূমিত আমি থাকিবলগীয়া জেগা নাই বুলি আমি ক'বলগীয়া আমি বাধ্য হৈ গ'লোঁ। আজিৰ দিনত যিমান ডাঙৰ ডাঙৰ কনষ্ট্ৰাকশ্যন হৈ আছে, ক'ৰবাৰ পৰা, এই কলকাতাৰ পৰা অহা, ক'ৰবাৰ নগাঁৱৰ পৰা অহা মিয়াবিলাকে ইয়াতে গোটেই বহি কিনি গোটেই আমাৰ ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা মাটি ধৰি কিনি গোটেই ফ্লাড কণ্ট্ৰল মাটি তেওঁলোকে দখল কৰি কিনি বহি আছে। এতিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল ক'ত গ'ল আজিৰ দিনত? আমাৰ আছাম চৰকাৰ ক'ত গ'ল আজিৰ দিনত? তেওঁলোকে কেলে এতিয়ালৈকেও এভিকশ্যন কৰা নাই? তেওঁলোকে কেলে মাত দিয়া নাই? আজিৰ দিনত আমি চাব যাওঁ, গোটেই মাৰ্কেটটো, গোটেই মাছৰ বজাৰৰ পৰা ধৰি কিনি গোটেই মুৰ্গী ক'ব যাওঁ বা বেলেগ বেলেগ গোটেই তেওঁলোকে চিণ্ডিকেট কৰি কিনি বহি আছে। গোটেই বজাৰটো খালী মিয়াবিলাকে কেলে ৰাজত্ব কৰিব নেকি? কি আমি লোকেল মানুহবিলাক, আমি খিলঞ্জীয়াবিলাক, আমি কি বিজনেছ কৰিব আমাৰ অধিকাৰ নাই নেকি? সেইটো আমি সুধিবলগীয়া আজি আমি বাধ্য হৈ গ'লোঁ। সেইটো কাৰণে এতিয়া আমাৰ এটাই কথা, আমি ইয়াতে আজি ধাৰণা বহিবলগীয়া অৱস্থা হৈ গ'লোঁ। সেইটো কাৰণে যদি ইয়াত আছাম চৰকাৰে যদি আমাৰ কাৰণে নাচায়, যদি আমাৰ ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ আমাৰ কাৰণে নাচায়, যদি ইয়াতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল যদি ইয়াতে মাত নিদিয়ে ক'লে, সেইটো আমি অহা দিনতো চিটুৱেশ্যন বহুত বেয়া হৈ যাব। অহা দিনত যদি কিবা এটা চিটুৱেশ্যন হয়, তেতিয়া আমি ৰাইজৰ পৰা বা আমি সংগঠনৰ পৰা আমি এইটো দায় ল'ব নাই। আৰু এতিয়া কথাটো এনেকৈ হৈছে, কাৰ ভুল, কাৰ ভুল নাই, এইটো আমি ক'ব নাযাওঁ। কথাটো আজি এটা মিয়াই আমাৰ খিলঞ্জীয়া ল'ৰা এটাক আজি কাটি কিনি, আজি এই ল'ৰাটো এনেকুৱা অৱস্থা হৈ গৈছে, ডিফু মেডিকেল কলেজত নোৱাৰি কিনি এতিয়া ৰেফাৰ দিয়া অৱস্থা হৈ গ'ল। সেইটো কাৰণে আমি খিলঞ্জীয়াবিলাক যদি এনেকৈ হৈ থাকে গ'লে আমি ক'ত যাম? আমি আজিৰ দিনত আমি ক'ৰবাত নগাঁও, হোজাই, লংকাত আমি কলকাতাত গৈ কিনে আমি বিজনেছ কৰিব নোৱাৰোঁ। এইটো আমাৰ জেগা, আমি ইয়াত আমি বিজনেছ কৰিব লাগিব, আমি থাকিব লাগিব। কিন্তু যদি এনেকৈ সদায় সদায় হৈ থাকে গ'লে, এইটো আমি চাই থাকিব নোৱাৰোঁ। যদি অহা দিনত যদি এনেকৈ কিবা গৰম কিবা হয়, তেতিয়া এইটো আমি দায়িত্ব আমি নলওঁ। এইটো আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। আপোনালোকে সবেই অৱগত যে কাৰ্বি আংলঙত কি হৈছে। কাৰ্বি আংলং মিয়াৰ সন্ত্ৰাস চলি আছে। কাৰ্বি আংলঙত আপোনালোকে দেখিবলৈ পাইছে, ইয়াত তেখেতৰ গুণ্ডামী, ভণ্ডামী চলি আছে। আমি সেই সন্ত্ৰাসত আমি সহ্য নকৰোঁ আৰু সেইবোৰ গ্ৰহণযোগ্য নহয়। আমাৰ দাবী খালি এটাই, আমাৰ মূল দাবী খালি এটাই, তেওঁ যোন ইয়াত আছামীক তেওঁ অতি শীঘ্ৰে কৰায়ত্ব কৰিব লাগে আৰু দোষীক শাস্তি দিব লাগে। আৰু যদি পাৰে প্ৰশাসন ফালৰ পৰাই হওক, আৰক্ষী ফালৰ পৰা তেওঁলোকক গুলীয়াই দিব লাগে, আমাৰ দাবী। আৰু তেওঁলোকৰ যোন ট্ৰেডিং লাইচেন্স আছে, খালি তেখেতৰ মিয়া সম্প্ৰদায়ক তেওঁলোকক trading licence council ফালৰ পৰা দিব নালাগে। আৰু যদি দিয়ে, আগন্তুক দিনত আমি জংগী প্ৰতিবাদ কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম।